ជំរាបសួរបងប្អូនអ្នកក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនាំអារម្មណ៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅទស្សនាកូបាខ្មែរយើងដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយតកតងជាមួយវីដេអូនេះដែរគឺលើកឡើងអំពីកូបានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដែលកូបាសុសសម្បត្តិជាកូបាមួយដែលល្អល្អនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយជាពិសេសនោះគឺកូបាខ្មែរយើងមានសាច់ធំឆ្អឹងធំផាត់ល្អមែនទែន អញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពីយូទៅទស្សនាកូបាជាមួយខ្ញុំបងប្អូនដល់ពេលវេលាយើងត្រូវមកមើលកូបាតែម្ដងគឺកូបាស្អាតហើយកូបានេះគឺជាកូបាពូជគោនៅប្រេស៊ីល ហើយយើងមើលក្បាលហើយក្តោងជង្គរវាហើយសាច់វាវ៉ាវស្អាតហើយយើងមើលទៅហើយនេះគឺជាកូបាដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយល្អមែនទេហើយយើងមើលកូបានេះទាំងក្តោងទាំងផ្លែបូហើយទាំងស្នួវាទាំងពងវាពីមកធ្លាក់ស្មាហើយជាពិសេសគឺវាចំទៅ សាច់បានមកលើងខោវាសាច់ដល់ក្រាស់ខ្មុកតែម្ដងអញ្ចឹងឲ្យស្អាតមែនទែនមើលតើវាស្បល់ក្លោកនេះគឺជាពូជគោមួយដែលពូជអណ្ដូប្រេស៊ីលហើយក្លោកហើយស្អាតហើយនេះគឺជាគោបាប្រភេទខ្មែរយើងណាពុកម៉ែបងប្អូនគោបាខ្មែរយើងតែម្ដងយើងមើលឆ្អឹងឆ្អែងវាផ្លែបុកបានហើយពងវាពីមកធ្លាក់ស្មើស្អាតហើយចង្កោគោបាន ហើយសាច់វាក៏បានបើខ្ញុំអាចប៉ាន់ស្មានបានថាកូបាននេះប្រហែលជាទម្ងន់រហូតដល់ 500 គីឡូ ទៅ 600 គីឡូ ខ្ញុំគិតអានេះគឺជាការប៉ាន់ស្មានរបស់ខ្ញុំតែបើជាក់ស្ដែងខ្ញុំមិនដឹងថាទម្ងន់ប្រមាណទេតែខ្ញុំការមើលភ្នែកផ្ទាល់មួយពួកខ្ញុំដោយសារខ្ញុំ reaction ទៅកូបាគឺច្រើនណាស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារាល់ម្ដងទេនៅក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំវាចូលទៅ 300 ជិត 400 វីដេអូមកអញ្ចឹងកូបាខ្មែរយើងជាមួយទៅកណ្ដោងកូបានអញ្ចឹងកូបានឡៃមកកូបានពងវាពីមកធ្លាក់ស្មើស្អាតហើយមើលទៅស្អាតមែនទេកូបាខ្មែរយើងគូប៉ុណ្ណេះគឺនិយាយទៅគឺល្អហើយលំដាប់គេហៅថាលំដាប់ហើយស្អាតមែនទេហើយគឺទួយមកគូធ្លាក់មកផុតកែងជើងវាល្អទៀត អញ្ចឹងកូបានេះលក់ដឿនកូបាខ្មែរយើងវាល្ហះរហូនមែនទែនវាអត់ដូចជាកូបាពូជផ្សេងជាងកូបាខ្មែរនេះទេហើយការដាក់ស្មៅក្នុងធុងនេះគឺជាការដាក់ស្មៅបន្លំឡើងក្នុងធុងហើយវាស៊ីហើយមើលកូបាខ្មែរយើងស្អាតស្អាតមែនទែនហើយនេះកូបាខ្មែរយើងមួយទៀតហើយដែលស្អាតមែនទែនបងប្អូនមើលទៅស្អាតមើលក្បាលភ្នែកជាពិសេសភ្នែកគឺដូចផេនដា อันนี้คือการโรยาตะกูบาโรโรคนี้แต่งแต่โรยวิเศษโรยี่ยวิเศษจังไอ้กูมากระจอกชื่นวิคือสนับบุญสะอาดสนับบุญสะอาดเหมือนกันอ่ะผมมาบอกสะอาดสนับบุญสะอาดไอ้ปลายบุกเยอะถมจังกอบบานไอ้กูขมายยังคือหักหุ่นไอ้ ជាពិសេសហ្នឹងពជាកសិករយើងតាំងពីជំនាន់ដើមអត់ដែរយកគោណាមកទំនេរពីច្រើនគឺយកគោខ្មែរយើងទៅមកពលិសាគោខ្មែរយើងគឺទំវាលហះលហូនអូគោបានេះបើសិនជាទំវិញអស់ទោះលួនមែនទែនជង្គោឆក់ឆក់ឆក់ឆក់ជង្គោវាឆក់ឆក់ដូចពូវែងអញ្ចឹងឯងស្អាតមែនវ៉ាវអឺបងស្អាតមែនទេ ហើយយើងមើលបន្តទៀតទៅហើយដំណើរបស់វាដើរមួយមួយមួយតែរហ័សមែនទែនមួយមួយវាតែរហ័សហូនហើយកម្លាំងបានហើយស្អាតមែនទេវ៉ាស្អាតហើយកំពូលបងខ្ញុំនិយាយថាកំពូលបានស្មានកូបាមិញគឺខនបានហើយកំពូលមកឯហាជាងក្រៅអញ្ចឹងកូបាខ្មែរយើងមួយទៀតយើងទស្សនាទាំងអស់គ្នាកូបាខ្មែរបងយើងស្អាតមែនទេហើយពណ៌វាងធ្លុកកូបានេះធ្លុក កូបាភាគច្រើនចេះបានខ្ញុំអាចនិយាយបានថាគឺជាកូបាភាគច្រើនគឺខ្សែស្លាយខ្សែស្អាតមែនទែនកូបាខ្មែរស្អាត
hay khmau tông mục tông khôi hay snu có ban sa bọc pô vía sa bọc pô ban thì và cô bà khmai xa xa trái à, cô bà khmai mà lớn khôi với xa như thế chân ở cô bà khmai dương cứ trường xa trường này tỏ tỏ thì đó mưa tù xa đấy. Chứ trong một tầng khổ cứ snob sàn mình thế. Chẳng chạy anh bán, chẳng chạy anh bán. Sai xa lại xe hay. Bộ đời xa xa này biết bọn mà khởi chân sai xa lại xe. Đó cụ bà khám ai dùng tỏ chứ. Nhưng mà cụ bà ấy mới tới tập. Mới mới cái này tập bình chật biển xa ăn mình thế. Lại bầu của ban chẳng co của ban để chiều xe nó lụp riêng vì nó cứ chẳng chạy vào vì nó có to khè họ mình thế ôm vì phim mà lệ sao mà sớm chia sẻ với mọi con đã xa về hiện làm mà đi về hiện dục thì chạy bữa xa mong rằng buồn này là những reaction cho mỗi cô bạn khai dưỡng không thể cảm chứng bây giờ đòn co ban của bà này đòn co ban sáng chúng hỗ trợ toàn mong đôi gì cho xây dựng chúng hỗ trợ cả lo mình thêm của bà mai muốn cả lo chẳng bán sát mình nên chẳng bán mình sát sát này cô bán em mơ mấy cái này là sát chồng hiếng của sát vì một của sát vì khỏi của sát anh ấy cứ chứ cô bán khmai mùi chứ wow cô bán khmai sáng sát đã lại bột được bán sạch crap không mắc lo mà mà lồng khối mà khối như sàn mẹ wow có tôi giúp phát cái nó wow cho mình sẽ ra ngồi kinh nhá không ai muốn ngồi kinh trên này ta đi ấy vì đâu cho ngồi cũng em vốn đó này nó bây giờ tôi sẽ nào được này không chứ có bán là sàn trong một tầng khối riêng được thắng của bạn ấy hay mọt cầm bầy mọt cầm bầy mọt đi cầm bầy gì xe mạng ở đây thì xe mạng ấy có gì bạn này có phong có gì bạn chẳng ngại có gì bạn rồi có structure ấy cầm có gì ai chi bạn nào cho cái ai chi bạn nó mình thấy mưa thật sẵn cô ba không ai giống bị chửi lúc chuyện khay khay mà còn khay vậy tay mới thứ nó sáng mà đẹp cái này vừa ngoài vòng kia nhỉ sáng khay sáng đó này mày nè nhóm cho chất cụ bà gì tao và nhóm sọc sai ở cụ bà nhóm cho chất cụ bà không ai của cụ bà không ai dương của sáng cụ bà pui cô ăn đồ về gì của sáng bằng mà sáng bằng cái sáng hay cô ba Harry Việt Nam bao nhiêu cô xã này chứ một nhóm tay sẽ thừa thì ấy được gọi để tôi cho một cô ba nó không có thể cảm chịu bao nhiêu cô ba này cầm phu mà mẹ chặt đây cột bụng cứ thế này bộ tam nhưng cứ cô ba này cứ phu ai cầm phu mà mẹ chặt đây wow phu mình đẹp xã đó nè phu mà xã chúng tôi xin được mong mọi người đón nghe complete cho subscribe mình mỗi phút làm bây giờ tôi mang video thông minh mới cho mọi người bạn mà xem đi đó chúng tôi tổ tiết từ mười cô ba put cô ấn độ brazil bò hiện có hôm hay giờ cầm máy nè cầm máy khơi cầm ba cầm bung phải bộ người có hiện một tập bàn
stir sạch một tí cụ bán nhưng stir sạch một tí cụ mang bổn đằng ấy cụ bán á stir stir sạch mới tận đằng chẳng trái với cra lọ chẳng trái với lọ ta đã lấy ở vậy là xong cái nước cứ viền stir sạch nó muốn mọi người stir sạch này hay cái ba cái bốn một cái bảy phần xí hay cụ bán ấy nhưng gì tới ba hai chỉ vì cách thầm mình và mỗi giây phút là xa xa này vì viền về xa này về mình tiền một khởi xa này về anh chân ở vì về nhỉ anh chân ở bị đổ ní ở miền tập bắn nó ngày nè xin không tập bụng mang bộ ở khả nế xa lại cho chất bị đổ bộ chúng complete cho subscribe xin nhà được đăng đồng bài tập tụ mạng bị đổ thầm mây thầm mây anh chân ở bụng mang bộ ổn mẹ rằm nhà nạ đáy ca đi ấy xin rồi bộ chúng tệ tổng cho mỗi cụ ba nơi khả nông bộ tích Campuchia hay cụ ba nơi khả nông bộ tích Campuchia chúng cho ra như thế anh chân nhóm nâng chưa dìm xoay rộ bị đổ nạ đáy tệ tổng cho mỗi cụ ba bụi cô nó hà đi na đầu Brazil được online mà chiếm phía chiếm nằm bay chạy chú nở thu sân là được ọc như hỏi bông mang bộ đọc này à chốt mê cô bộ sinh dục bộ mang bộ đọc này thời chất cho mùi ở mê cô và phép nét á chờ vô mê cô nó được có cô ba và phép nét á vô cô ba và phép nữa được có tình đảng cao được có dục mê tập cả cho một cụ bà nó được có slang mi cô nữa ai tin mi cô bị chung mùi mà nè thì xảy thế anh chắc là chỉ trong cái này biết đâu có sống chung vợ này tao khánh rosie từ từ thì mình bán crop hiệp cái nhá ai yêu vẫn là sẽ gặp lại cùng bạn ở quên chưa anh chuẩn bị